El ara y la flor lunar telara vivía junto al bosque susurrante, un lugar de gran misterio y leyendas. Se decía que en su corazón se escondía la flor lunar, cuyo néctar podía conceder un deseo a quien la encontrara antes de medianoche. Una tarde, el ara se adentró valientemente con su linterna. Apenas cruzó el umbral, apareció el guardián de raíces, un ser de corteza y musgo con ojos de ámbar, que protegía el bosque.